Penaos emañ da gont? E oan justamant o soñjal ennout. Va c'hont a zo ront, met penaos soñjal en ennout? Penaos soñjal en ennout? Pet paotr yaouank kozh? Hein? Ar paotr yaouank kozh eveldout. Hein? Ne soñjan nemet en o-unan. Petra a lavarez aze, paotr yaouank kozh? Sellet 'teus mat diouzhin? Evit piv 'teus c'hoant kemer ac'hanon? N'on ket mat c'hoazh da daol war ar bern traoù kozh. N'on ket krog da louediñ alato. Nann, nann, met ma 'mije lavaret célibataire e-lec'h paotr yaouank kozh, aze e pije lavaret erru eo emañ adarre gant ar galleg ober goap diouzhin. Mat, taol da bouez war ar gador da c'hortoz. Ah ya, ah ya. Ha neuze a konti din ha petra a oa da ober? Ya, pa 'm eus echuet da studiañ ar c'hentelioù em eus selaouet selaou kanañ. Hag ar gafti da dal a-boan da selaou honnezh e kanañ? Me 'gav gwelloc'h selaou kanerien ha kanerezed a-strollad eget klevet honnezh gant er ye-ye aze. Ya, ya, a-du on ganez, nemet kanerien ar strollad ne vezont ket klevet bemdez, siwazh. Nann, te a peus amzer hag eo sioul an traoù eo dit, en-dro dit da selaou kanañ peogwir eo paotr yaouank kozh. E-lec'h me, eh ben e vez va graet, o youal warnon 'pad an deiz evit mont war a-raok. Ha bremañ e welez. Lavaret em boa dit pa oas o timeziñ penaos kaout ur wreg a oa an diwezhañ tra da ober. Ya, met pa 'm eus ranket kemer un tammig tiegezh evit bevañ e oa ret din kaout ur plac'h da sikour ac'hanon. Brav eo dit, hein, pa c'hellez chom war ar studi hag e peus un tonton e C'hanada da baeañ evidout. Ya, ya, asantiñ a ran eo brav din kaout un tonton Kanada. Hag ouzhpenn, unan hag a gred start en tad Nedeleg. Gast alato d'an oad-se, krediñ en tad Nedeleg? Ya, ya. En dez neuze a lak atav e votez-koad e jiminal hag e gouez d'e dollar e-barzh. N'eo ket, ne vo ket diaes dezhañ paeañ evidout. Hag e gwirionez e ra kalz gwelloc'h c'hoazh. Ya. Paeañ e ra evidon ha paeañ a ra ivez evit va gwreg. Evit da gwreg, petra, petra da ret? Da ret? Ya, ya, va gwreg. Se zo kaoz e lâran dit e gred en tad Nedeleg. Selaou ac'hanon hag en em lakai da c'hoarzhin. Pa oan bet e eured Eflammig du-hont warlene em boa ijinet tennañ va foltred gant ar plac'h e gwennoc'h eo. Goude-se em boa kaset ar poltred-se d'an tonton ha skrivet dezhañ e oan dimezet da Bernadine, ur plac'h koant, dous ha c'hoarzherez, ur plac'h war ar studi da vezañ medisin. Hag an tonton en deus kredet ac'hanout? Ya, ha lorc'h ennañ zoken. Mat 'peus graet 'meus skrivet din. Ne pije ket gellet ober ur betiz all bet gwelloc'h. Ha skrivet 'neus c'hoazh Bez dinec'h, me a gaso arc'hant dit da baeañ e studi da Bernadine betek ma vo medisin. Petra 'lavarez? N'eo ket brav an taol? Eo, deuet eo ar maout ganez avat. Met dit da ziwall bremañ, n'eo ket aes derc'hel da vont gant ar geier. Oh, arabat dit ober biv. Oh, pa zeuio ar soñj din e kasin dezhañ ur voestad draje ha skrivañ a rin emañ bet ur paotr bihan. Ya, hag an tonton e veio ar skol adarre evit da vat? Barrek e vo d'ober avat, hennezh deus arc'hant douzh an druilh. Kenkoulz eo din rastellat. Met Met te zo peul a-walc'h ivez emezañ. Perak 'peus ket lavaret dezhañ paeañ dit da vezañ jeuret er C'hanada? Aze 'pije tennet ar vad diwar an div gwezh. Ya, met gant piv 'vijen-me aet eo e yach da noz? Hein? Gouzout a rez, n'em eus gwreg ebet! Lavaret a ran dit, gant da geier n'eo ket aes derc'hel da vont. Ha ma teufe da soñj d'an tonton-se d'ober un tamm tro amañ er Vreizh? Oh, n'on ket nec'het gant an dra-se. Hennezh en e gav en e vleud du-hont ha ne gomz ket da da zont da foetañ bro amañ. Ul lizher ur wech an amzer. Ha mat pezh zo. Allez, yen mat. Hola, paotr yaouank! Ha c'hwi a zo gwall vrav ar c'hevat? Hein? N'ho peus ket anezhañ da vezañ nec'het gant ar c'heloù Landivizio, hein? Oh nann. Petra a lavarez, Soaz? Nec'het gant keleier Landivizio? Ha, ne dalvez ket a boan, peogwir ne vezo biken deomp. Yo, Da Gilbert amañ marteze, pa n'eo bet an heritaj an tonton Kanada. Pa leskomp an tonton Kanada e-lec'h m'emañ, se zo pell da ac'halen. Kaozomp ketoc'h. Ya, ha komzan kentoc'h deus ur plac'h yaouank bennak. Tremenet eo ar paotr a lizhiri ha setu amañ tri lizher dit. Eh, emichañs e peus ur bon ami en un tu bennak. Ur bern e vo 'ma, da choaz, da choaz. Sikour anezhañ da René da zibab an hini wellañ deus an teir-se. Me ya da skubañ adarre. Soaz, gwelloc'h dit chom da sikour ac'hanon da zigeriñ al lizhiri. Ya, da reiñ e ali dit, kar te vo nec'het ec'h ober an dibab etre tout ar merc'hed yaouank-se. Oh, pala, nann avat! Eh, en e lavarfe din buan a-walc'h n'on ket bet gouest da zibab unan evidon-me. E setu dek ket din fourrañ va fri da sikour anezhañ da zibab unan evitañ. Ya met sell 'ta, oh, digant piv? Ul lizher digant e flammig da c'houlenn ac'hanon da baeron. Ho ho! Evel-se da vihanañ e vin lakaet e-touez ar juloded. Te 'oas o kaozeal. Te 'oas aze o kaozeal deus traje. Ha bremañ e ranki prenañ ha kas ur ouestad d'an tonton. Ar marteze da heul e vo ur maeronez hag a blijo dit. Hein? Oh, 'meus aon n'eo ket bet skrivet. Ah, ah, yo, geo. Ah, Chanig ar barrennoù gwenn. Petra soñjez-te? Oh, oh, kavet zo unan, unan dit avat. Met abalamour da beta eo bet roet an anv-se dezhi? Feiz sur, ar plac'h-se pa za da Landi, pep tro ma wel barrennoù gwenn war an hent, e gav dezhi e ret dezhi treuziñ ar re-se. Neuze, tremen a ra dre tout ar barrennoù gwenn a zo war an hent. An eframing zo o stignañ er c'houglas dit aze, da lakaat ac'hanout d'ober marc'hadoù da Chanig. Hag evel-se e valei a-hed da vuhez dre ar barrennoù gwenn. Ah, da sutal. Sell, marteze amañ ez eus kelloù gwelloc'h. Oh, trimediek! Amañ emañ-te emañ? Ha! Ha kelloù da bezañ ur gontravañsion. Pa, pa oan bet en deiz all e Montroulez. Penaos 'ta? Ur diagwin oa ganez adarre? N'out ket mat. Un hent stouvet a oa, sens interdit. Ah ya, e-lec'h ma oa bet barrennoù gwenn, ma vije bet Channig ganez ne vije ket bet tapet. Oh, serr da veg, tate. Sell, bremañ, ret eo din paeañ. Pe mont d'an toull-bac'h. Nemet mont a rafes en va flas? Mont en da vlas da Brijout? O ya avat, me en em drofe, em droc'hfe pevar evit rentañ servij dit. Hañ, sell 'ta, pa vez komzet deus ar bleiz, al lizher-mañ zo o tont deus Kanada. Ah, da vont d'an eured an tonton, pet interamant marteze. Ah, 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 petra? Petra? Oh, gast a ras! Oh, deuet on da ober un dro e Bro-Breizh. Warc'hoazh e erruin da welet ac'hanout. Oi, oi, oi. C'hoant 'm eus Da anavezout da wreg, ai, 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 ai! Ha c'hoant d'ober ar seizh plijadur dit ha degal ouzhpenn. Ha, plijadur, ya! Evit eizhteiz e teuan. Goude ez in da Landerne da di ur c'hamarad. Oh! Ai, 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 ai. Anavezout va grek emezañ. Ha n'em eus grek ebet? Oh va Doue, amañ on yennet avat. En-dro-mañ out tapet avat. Lavaret e vo dit gant ar geier a oa diaes derc'hel da vont. Warc'hoazh, ar seizh emezañ. A-benn c'hwec'h eur e vin du-se. Ar seizh? Met hiziv emañ! Oh! Hag hag ez eo hag ez eo pemp eur hanter! Oh! Ret eo din kaout ur wreg a-benn un hanter-eur amañ! Oh! Oi, oi, oi! Rak ma c'hoar, mes 'm eus kontet gevier dezhañ. Oh! Ne baeo ket ken evidon! Na kennebeut evit va gwreg! Ha n'em eus ket c'hoant da chom a-sav gant va studi! Oh, na garan, n'am eus ket. Oh, me zo tapet fall. Oh, sell, me garje vijen bet ganet marv. Aha, sell 'ta, bremañ ez ez da dañva trubuilhoù ar paotr kozh. Ha ezhomm eo graet e-benn un hanter-eur amañ. Ac'hanta, bez emo, sell, te a za da, da brestañ din da hini. Petra, petra 'peus dit lonket aze? Ya, ya, az buan 'ta da gerc'hat anezhi. Va graet, va Va graet, va graet, petra? Ya, Un dro-mañ, un dro, out sot men, out klañv memestra? Gouzout a rez az eus daou dra hag ne vezont ket prestet da zen ebet. Ar re hag ar voitur, un nebeutoc'h c'hoazh hein. Met pa'z on tapet ken berr, hein, ma vijes en va flas, e oas o lavarout din en em drofes e pevar damm evit rentañ servij din, ac'hanta! En em droc'h en daou da vihanañ, ro din un hanter diouzhit da-unan, ro din da wreg evit eizhteiz keit ha ma vo an tonton amañ! Arsa, met sot out pe petra? Az buan 'ta e lâran dit ha neuze e tisodin! Met, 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 met... Met, met, met n'eus ket ur met nag un hanter. Az buan 'ta da gerc'hat anezhi? Met Neuze avat, pa po te ur re e presti anezhi din eizhtez ivez da dro. Ya, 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 ha c'hwec'h miz ivez ma teus c'hoant, met az buan 'ta. Ha, da, da c'hwec'h eur, e vo c'hwec'h eur. Pa vezin da benn. Pa vezin da benn, n'eo ket en da revr, hein? Hein? Ha, petra lavaro va grit? Oh, koulz vez din sal mont war war va fenn en ur poull-dour bennak. Oh, sapre tonton Kanada. Petra neuze n'ez ivez da zont da glask e romañ a-greiz-tout. Ai, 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 ai. Ah. Oh, hag a-benn peur e vo erru egile gant e wreg. Oh, harzhal a ra ar c'hi. Oh, erru an tonton 'm eus aon. Oh, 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 en taol-mañ paket fall. Deuit tre, deuit e-barzh. Salud deoc'h! Salud va niz! Te zo Gilbert? Ya, ya. Ah. Oh, tonton Auguste! Oui, a zo bev atav anezhe! E-giz ma welez. E, eüruzamant! Ah ya, eveldout. Ah, Bernadine, d'ar c'hreg vihan koant ha yaouank. Mall 'm eus da welet anezhi, va nizez propr, hein. Bernadine, da lâret eo... Da lâret petra, elle eo du bennak pe en he gwele emañ. Ya, un tu bennak, ya, ur bet eo bet en he gwele ivez, ya. Oh En he gwele Oh Da c'hreg a zo diaes neuze N'on ket gouest da lavaret diaes. Ya. Va gwreg Ya. A-wechoù e vez diaes ar merc'hed neuze. Ya, ya. Met deuit da azezañ, tonton. Ya. Lakit ho valizenn du. Ya. Ha deuit da azezañ. Un tamm diskuizhañ ya. Ya. Met ez an da zistreiñ war va giz. Ah bon? Ya. Rak emaomp ma koun. N'on ket va-unan. Nann. Hag ez an da lavarat dit krak-ha-berr ur c'hamarad din, ur Breizhad eveldon, rak e C'hanada ez eus leizh a Vretoned, hein. Ya. Ar c'hamarad-se en deus ur verc'h. Ho, ho, ho. Ha me lavar dit, ur werc'hez, ar plac'h yaouank, ha pinvidik. Dipitus eo dimezet, rak anez, anez honnezh ne vije, ne vije bet plijet dit, sur on. Hein. Met da galon zo tost d'ar Bernadine ivez. Hein.